Wieżowa szpilka wiedzy. Zastanawialiście się kiedyś, czemu kaczki i gęsi latają w kluczu w kształcie litery V? To nie przypadek, to czysta aerodynamika. Ptak z przodu rozcina powietrze, a te z tyłu lecą w jego śladzie, oszczędzając energię. Taki naturalny tryb ekolotu. Ale uwaga, ten z przodu ma najtrudniej, więc ptaki zmieniają się na prowadzeniu, żeby każdy miał chwilę odpoczynku. Drużyna marzeń, nie? A skąd wiedzą, gdzie lecieć? Używają słońca, gwiazd, zapachów, a nawet pola magnetycznego Ziemi, jakby miały wbudowany GPS. Wieżowy sprint zadaniowy o ptakach już niedługo.